DeNA は、今日本の市場で第1か第2位なかなり大きな、ソーシャルゲーミングの会社になってます。毎年の売り上げが、大体 $1.8 billionあります。このゲームを現在使っているユーザーさんの数は約1000万人に上っています。 DeNA reached out to us with a request for what it would take to tag their whole website, what it would take to look at their kind of server volume.今回我々のプロポーザルを開始したとき、お客様はすでに Google Analytics を採用することをほぼ決定されておりました。 Google の提案価格でもびっくりするぐらい安かったというところで、価値の比較をする前に価格差が圧倒的にありすぎたので、一時が Google に決まりかけてたというような状況もありました。そこから私どもの DMS に切り替えていただくために非常に多くの提案を繰り返しました。これを DeNA の経営陣がゴーサインを出すためには確実な ROI の立証が必要でした。このために POC、 これを約4ヶ月間行い、我々のテスト&ターゲットを使うことにより確実に ROI が上がるということを示す必要がありました。現在モバゲーで発生しているサーバーコールは月間1000億を超える規模になっております。ただここにサイトカタリストを全部採用するというのは非常に規模が大きすぎるので、今回ファーストステップとして月間130億という形で限られた部分での導入ということで決定しています。 POC の期間中に彼らのビジネスを最適化してかつ売り上げを上げるという2つのミッションが今回ありました。When we put our ROI together and walked back in and presented that to DeNA, they were stunned. The ROI was very, very high. ROI with analytic-based solutions tends to be very high. Payback was going to be reflected in terms of single-digit months.そして Q3 に DeNA さんに販売したソリューションはサイトカタリスト、ディスカバー、それからテスト&ターゲット、これらを含めて年間 $3.8 million になりました。I think the business for DeNA is that this is going to give them a huge competitive advantage over their closest competitors. As they look at where they're trying to go and what they're trying to drive, it's still the same game, but they're getting more revenue through targeting specific in-game users, measuring what they're doing, tweaking those tests. POC でこう勝った我々がアチーブした理由っていうのは、彼らのビジネス、どんなゲームでそのゲームが何が面白くて、そしてどういう要素がお金につながっているのかっていうのを彼らと同等もしくは彼らの担当者以上に、我々がもう本当に 7 days a week ほとんどもう寝る間も惜しんで彼らのゲームをやり込んで彼らのビジネスを理解した。でもう一つは今回その DeNA さんとのやり取りを通じていろいろとこう学んだことがたくさんあるわけなんですけれども、そういったそのナレッジが次の提案にこう活かせるので、よりその、良い提案ができるんじゃないかなというふうに考えています。皆さんも、ぜひですね、この Adobe のパワーを使って、非常に、大きなですねディールに、チャレンジしてもらえればと思います。